Jammu Amasung Kashmir da Army ki ambulance da terrorist sing na attack tawrakle hairi. Jammu Amasung Kashmir da terror attack left na chatharakli. Ngasi ayu Jammu district ki khor da militant sing na Army ki ambulance amada attack tawrakhi. Army na makata na khut handuna nomai kap na ki hairi. Asok apan thokpa yahodre haina official sing da ki fangba paw na hairi. Thaudok asi khor sector ki Jogwan da thokhibani. Militant sing na Army ki ambulance aduda nomai round khara kapsi lakhibani haina Army ki official sing na confirm tawrakli. Hauji makha taba marol thigali hairi. Official sing dagi fangba paw na militant ani ahom Pakistan rom dagi manawar tawi farga khor sector ki battalion silakhibani hairi. Police ki spokesperson amana militant ahom rom khor police station ki manung chana laiba Asan Mandir adawaida uki hairi. Army amadi Jammu Amasung Kashmir police punduna mafam asi question duna militant sing thiba hombagi operation chathari. Mateng pangnaba atopa forcing su kaukre haina police ki spokesperson amana hairi.